hati kitinggai nobarwati kotor aboni phago haino jwngphangni khuti eba thongrok bo haino bai klai tongo tebo klai tongo Bwhang wafang bo haino aba haino mangpili kasai phajauka Komlasogor Bidhan Sabha amchaini Debipur amchaini Lama ganawo asumsa Bwhang bai klaicha abone loge khungba jwngphangni thungba haino bai thanga patimane koktoma khnawi thangai sorkia Bishalgor Bwkhakste Thangphai Binoy Bhushan Das logi tongo Thangphangni adongro chatimani bisingtui Bwhang no laikya tei jwngphangni thungba haino norone bagui chatok laikya Tabuk Swarnakamal Udaipurabo 28 June Swarnakamal Jewelers Udaipurni Central Road Katal Showroom ni bagai Katalia Pririma Pandawo Kathar Pandani bagai offer rejaknai 5th July jora Lucky draw Salbrum no tongo rangchak ni pusha Joto manei paimani logiwo tongo rangchak ni pusha Swarnakamal Jewelers ni Swarna Barsha ni offer chengnai 28 June ni simi 17th July jora Mega Lucky Draw Tongo Kainei Scooty Lucky Draw Tongo Kainei Chisa Home Appliance Flat 100% Khaikhlaimong Hirani Kanmaneni Bainawo Flat 25% Khaikhlaimong Rangsakni Kanmaneni Bainawo Joto Mani Paimani Logiwo Shokat Bore Jaknai Tei Kacham Rangsakni Kanmanei Shlai Katal Hallmark Gnang Rangsak Painani Shep Bore Jaknai Salbrum no Sini O Showroom Khlok jak tongnai norok joto no kha bailam subo Swarnakamal Jewelers nini slide teibo khachu